Bang, ayo berangkat, Bang. Berangkat kemana? Nganter Eda ke Gober Point. Pakai nanya lagi. Udah, tunggu aja dari sini. Bentaran. Kali-kali aja ada order. Gimana sih lu, Bang? Abang kan tahu kalau nunggunya di sini ya kagak bakalan dapat order. Ya udah, lu berangkat. Mas, cuci motor. Sebentar lagi ya, Pak. Habis ini. Lama enggak? Enggak, sebentar kok, Pak. Ya sudah, saya tungguin lah. Ah, nggak jadi, Mas. Nggak jadi nungguin, Pak. Ini saya ada orderan. Ya sudah, Pak. Nggak apa-apa. Makasih, Pak. Iya. Makan di dalam aja, Ron. Wah, Roron udah lapar. Kenapa, Ron? Telurnya nggak enak, Pak. Masa sih? Bau. Si Roron kenapa, Bang? Ini telurnya bau. Masa sih? Ya ilah, kagak percaya. Tuh kan, percaya. Kok muka lu seneng gitu, Bang? Lagian, kalau lu udah tahu ini telur bau, kenapa masih digoreng? Gua nggak ngeh tadi dah. Gua masih ngantuk. Ngantuk aja yang lu pikirin, Bang. Makanya ngopi sono, biar kagak ngantuk aja. Ya udah bikinin. Iya, ogah amat. Bikin sendiri. Kok balik lagi, Pak? Orderan saya di-cancel. Sabar, Pak. Ya, tuh saya mah orang penyabar. Mantap, Pak. Ya sudah, tunggu sebentar dulu, Pak. Hah? Tunggu sebentar. Sebentar, sebentar. Tadi sebentar melulu sih, ah. Sabar, Pak. Sabar, sabar. Astagfirullahalazim, Mas Gober. Kalau naik motor tuh ya hati-hati toh. Untung aku orang ketabrak, piye toh? Ya maaf Bu, tadi saya lagi nguap jadi nggak ngeliat, maaf ya. Loh, kalau ngantuk toh ya ojo naik motor toh, Mas. Ya Bu, ini saya mau nyari warung Bu, mau beli minum biar nggak ngantuk. Alasan aja. Ya, kok Amang udah makan bubur aja? Iya, tadi tante kau yang bawain. Maaf ya, Tante nggak bilang kalau bawa bubur ayam. Kenapa nggak bilang Tante, kan bisa telepon. Tapi kan handphone kamu di situ. Oh iya, sampai lupa itu semalam ditaruh di situ. Pak, sudah selesai nih. Ah, tapi saya belum selesai nih ngopinya. Ya sudah, habisin dulu, Pak. Kopinya, santai. Waduh, nggak bisa nih. Saya udah ada orderan. Ya sudah, Pak. Kopinya buat saya. Ya boleh. Asal nanti ongkos cuci motornya potong 3.000 ya. Wah, nggak mau. Enak saya beli yang baru. Ah, baru ngopi. Bang, ayo berangkat, Bang. Berangkat kemana? Nganter Eda ke Gober Point. Pakai nanya lagi. Udah, tunggu aja dari sini. Bentaran. Kali-kali aja ada order. Gimana sih lu, Bang? Abang kan tahu kalau nunggunya di sini ya kagak bakalan dapat order. Ya udah, lu berangkat sana. Lu males banget sih, Bang, jadi laki. Bukan males, kan gue mencari duit sama Bang, Bang. Ah, alasan aja lu. Lu kagak jadi berangkat? Mau kamar mandi dulu. Ya udah, kalian bikin kopi. Ogah, bikin aja sendiri. Mbak Rina. Oh iya, cocokkan dulu, Mbak. Oh, iya, Pak. Eh, hati-hati dong, Mbak, motornya. Ah, saling banget ya tuh orang. Celana saya jadi kotor kan? Iya, Mbak. Saya juga celana saya kotor nih, basah. Motor saya juga padahal baru dicuci tadi ini. Aduh. Sabar ya, Pak. Ya, mari. Jangan lupa diklik ya. Ben. Kusam amat, Ben, mukanya. Ya iyalah, gue belum mandi. Nginep semalam di rumah sakit. Pantes, bau. Kanteng-kanteng belum mandi. Inyong dong, nggak kanteng aja mandi. Gue nggak mandi tetep nggak bau kali. Gue pakai parfum, gue pakai ini deodoran, sikat gigi. Tuh, mulut dekat sama hidung. Ben, mbah kamu gimana kabarnya? Alhamdulillah udah mendingan. Cuma harus nunggu sampai 2 atau 3 hari lagi baru dia boleh pulang. Oh, syukurlah alhamdulillah. Gebetan lu jenguk nggak? Gebetan siapa? Yang datang pas wisuda. Nggak mikirin, Run. Lah, kayak bocah kepriben sih? Terus kan mikiri apa? Duit buat bayar rumah sakit. Oh, ya wis, tak dongakna. Semoga Beben rezekinya lancar, mbah Beben cepet mari. Amin. Gimana? Itu artinya semoga Beben rezekinya lancar, mbahnya Beben cepet sembuh, semoga Beben nariknya gacor. Amin. Kagak jadi berangkat dah. Kalau kagak mau nganterin, kagak usah pakai nanya-nanya. Ya ilah, sensi amat kayak kulit bayi. Halo? Halo, Neng Yohana. Iya, maaf. Deng siapa ini ya? Ini Jubaedah, Neng. Itu loh, goberes yang kemarin di Gober Point. Kemarin kan waktu Neng Yohana balik lagi ke Gober Point, saya sempat minta nomor handphone Neng Yohana. Oh, iya. Maaf, Neng, kok kita belum save nomornya. Iya, nggak apa-apa, Neng. Kalau boleh tahu Neng Yohana lagi di mana ya? Lagi di jalan nih. Siapa dong? Bisa kita bantu? Bisa nggak ya, Neng? Jemput saya ke rumah. Oh, bisa. Mari Jo, langsung kirim aja itu apa alamatnya. Iya, Neng. Makasih ya, Neng. Sama-sama. Oh, jadi berangkat? Ya jadilah, Bang. Kalau Eda kagak berangkat, kita mau dapat duit dari mana? Tenang dah. Kan abang mau nyari duit sama si Bang Bang. Nyari doang, dapat kagak. Ya udah sono berangkat. Bentar, Eda lagi nungguin gober. Lu mesen gober? Kagak, minta tolong sama gober yang ada di Gober Point kemarin. Waduh, lu serius? Ya iyalah, emang kenapa? Duh, kalau gitu, gue berangkat duluan dah. Kopi tuh, dihabisin dulu. Mau bazir tahu? Gue bawa aja. Awas lu ya, kalau sampai gelas gue hilang. Iya. Ah. Iya, Dek. Baru juga mau nelpon. Nelpon siapa? Gober. Bukanlah, Beben. Cie. Ya Kak, semalam kakak sama ibu bapak tuh ngomongin apaan? Kok serius banget? Kamu nguping ya? Ih, nggak nguping. Aku ngeliat. Kalau nguping tuh aku udah tahu pasti pembicaraannya apaan. Ya udah sih. Berarti kepo dong sekarang. Iya, cerita dong. Permisi, Gober kamu tuh, Dek. Ih, tunggu cerita dulu. Ih, ceritanya tuh panjang. Udah nanti aja. Ya udah, tapi nanti harus cerita ya sama aku. Awas aja kalau nggak cerita. Nanti cerita. Ya udah sana kasihin tuh abang yang nungguin. Hati-hati ya. Cepet. Iya, ini lagi pakai sepatu. Cepet, cepet, cepet. Iya, halo Kar. Ben, kamu lagi di mana? Ini aku lagi di Gober Point. Oh, Kamu nggak di rumah sakit? Enggak, Kar. Kan aku harus narik juga. Emang kenapa?